Вайна тӀехь дерг хӀун ду? И нахана тамашийна хетар, иза нехан кхетамаш чуьра дӀадаккха хьовсар ду вайна тӀехь дерг. ХӀара дин ду хӀара, хӀара дин иштта ду хӀара аьлла нахе дӀакхачо дезаш ду. ХӀара иштта ду хӀара вуьшта хилийла а дац. ХӀара иштта доцуш хилийла а дац. Вай ша ерриге а, ша болу вайн ницкъ а, вай ша долу гӀора а, ша долу хьекъал а эцу тӀедерзо деза вай. Эцу тӀедерзо деза нехан кхетамаш, галбевлла болу кхетамаш нисбар тӀедерзо деза. Нехан галдаьлла долу лелар, иза нисдарна тӀедерзо а деза вай. И ша дерриге а, и нис муха лур ду хьуна аьлча, бусулба дин нийса хьаэцаран некъ муха бу нахана дӀахьехар царна. Мичара хьаоьцуш ду дин? Хьан дегара хьаоьцуш ду дин? Я суна хаа телефон чуьра хьаоьцуш ду иза? Я догӀу хьан дас цхьана чамдан чу дӀа а диллина дитинера и дин хьуна хьаэца? ХӀан-хӀа. АллахӀан жайни чуьра а, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, цӀена долуш суннатегара а, царал тӀаьхьабаьхкина пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашай а, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йийцина йолуш йолу кхо зама юй, эцу заман чохь хилла болу бусулба нах, церан кхетамехь сахьабий а, табиӀинаш а, церан кхетам тӀехь, эцу кеппара цигара хьаоьцуш ду дин. Эццара хьаоьцуш ду, цигахь дерг дин ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏадика яран хьаьж дечу хенахь, Ӏарафат дийнахь, АллахӀ Дала цуьнга аят доссочу хенахь: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Тахана шун дин кхочушди ша шуна. Шен ниӀмат кхин ца даллал, ша дерриге шуна дӀаделла а вели ша тахана. «ورضيت لكم الإسلام دينا». Ислам шайн дин ду аьлла, аша тӀе а лаьцна шу бусулба хиларна шуна реза а хили ша. Эцу дийнахь вахьа доьссина кхачам хилла даьлларг и ду дин, аьлла нахе тахана вай хӀора а дӀакхачо дезаш ву. Вай хӀора а дӀакхачо дезаш ву. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «بلغوا عني ولو آية». Хьайн чохь, масалан, да-нана, йиша-ваша, доьзалхо воцуш ма вац хьо и дӀадийца. Цундела и дӀакхачо дезаш ду нахе. И нехан галбевлла болу кхетамаш, и кхетамаш хьан нисбан безаш вай хӀора а къахьега дезаш ву. Цхьанне къаьсттина тӀебиллина бац иза, я дешна нахана, я мутаӀеламашна, я къаьсттина царна тӀебиллина болх бац иза. Тахана массарна а тӀехь фардул Ӏайн, фардул Ӏайн болуш болу болх бу иза. Дерг, нийса дерг дӀакхачор. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. ТӀаккха и ша дерг хилла даьллачул тӀаьхьа, тӀаккха нахана, цара дин нийса хьан мичара эца деза, царна и билгал даьллачул тӀаьхьа, церан кхетамаш нис бичул тӀаьхьа, хьажал, иштта кхетам царна, Ӏакъидат, масалан, иштта нис хила езаш ю хьуна. Делан дуьхьа везар, Делан дуьхьа ца везар иштта хила дезаш ду хьуна. ХӀара ду хьуна нийса долу дин. ХӀара хьалха, масалан, хьоьга иштта дийцина хиллехь, хӀара дац хьуна нийса, хӀара галбаьлла кхетам бу хьуна аьлла, и нехан ойланаш вай нисъечул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа долчу хӀуманна некъ дӀа, кхидӀа болуш болу некъ, тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу тӀаьхье нийса воспитывать еш дӀадаха дезаш ду вай, нийса воспитывать муха дан дезаш ду? ЦӀена болчу бахаш тӀехь. ЦӀена болчу бахаш тӀехь. Вай и хӀума нагахь санна лело вай керах а даьлла, вай хьуьнар кхача нагахь санна вай леладой, вай дегӀан лаам дуьхьий доцуш, вайна луург тӀедаккхар дуьхьий доцуш, цӀеначу нийятца Делан дуьхьа вай леладахь, вай сийсазалличуьра юха АллахӀ Дала сийлахь дийр ду-кх вай. Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хуьлийла цунна, аьлла ма-хиллара: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام». Вай АллахӀ Дала ислам дин бахьана долуш сий дина къам ду шуна. Нагахь санна кху ислам динехь доцуш вай сийлалла лехахь, АллахӀ Дала вай сийсаздийр ду шуна.